Laza Kostić. Zbogom diko, pisat ću ti. Nebo mi je listak vedri, po njegovih plavih nedri, dušo moja, pisat ću ti. U meni se vulkan budi, iz njega se plamen diže, pa po nebu reči piše iz prepunih mojih grudi. A da reči niko ne zna, list ću plavi obaviti, mesec će mu pečat biti, mesečina noša nežna. To te pismo navek čeka, ta čeka te svake zore, zvezde blede već od more, čekajući na tebeka. Nakićena kao nevesta, da iz zore svaneš blede, da ga prođeš kod bede, pa se činiš i nevešta.